pasal tha kap luana bung ni na mi puite lom le phur an zuangin an aule ta hut hula heti an hlimlai clear hian lal chong phunga hian heti taka sapui be hau takbik thatu dik tak ain thup tlat hi makti zetin angai to zui ta vonga zuang zol kholian pasal thakho zual pani opna khuwa chuan kut pui chiak tika akum le lak tur an rel zui le tamup mupa lal hian an khoram tha te zinga ahlalam zela tanga wa au tran hi adu dan chu ani laitin hian pa hote chu lalu kapuya an fu thuap thina an zau pui bole turam chungchang an soi tui thin hle an ti ti kar laka ero an makti top ti ti an khuwa tu emo mi huasen in thup an kol thu hian atop an khar zia chumi chu tunge niang tia anin zo view point a se thei tur om ang chu tu ma an om der silo an lalle mol kil te hian hem sing chan chin hi an soi piangin an lu thak lo pui an hiat hi ani bera kopa hote line green lel tur engma an nei theilo hi ani bermai tlai kat anin hot book le po classicrim anam chho to bok nen anin hor book na samaya an pasal thati la in zukchal pela ram chu an rel ho lai takani lal chuan amol kil te le pa hote chu han thlek vungvunga avai bel paktual pa chuan khai kumin thasiki anadon tariavin alang tasia chek mol lama bu bala thir zo lo te point jing fira zong dai palsul avotu riave ti in an thil fak khamo kan chuti line kumthar atana kan zau puilak veltak wangtlak ram khu a thatariavin ka ria ka fapa te pani sai khu pale zakhai tela chuan kapa sa in ram abo na lam ani sia kulam zong va chereu tari lo ilangin a thalo mo anti ol lo maile keila ta pek chuan asaram nei kum ani anu kum thar lam zong lo lam hui akai rol deu anga ani mai alom le narim tak thokla te tan chuan mui mer me tur atam deu kum ni sela chu chu kan mal som tin don na ai po ani omasin ti in ka chang lim mai thin ani kulam rama khuan si kum hlun deu te hi a om nge ni pa ho te hian chian to ti te hi ka ngai dan ania chung sia te chuan sa te chuan koitina lampui anzar mai omasin a hantia pa ho te eroin wangtlak ram khuzong sa atam sa nge ya maro chu sapui wak a om te fo awangin sa in tiu hun lai anei omasin ti ten an lo chang hloma an thu topa an khumi hoi sen riat hlei thailo chanchin bok chu an soi zui le a puchal ji ka point an hun kalta a thil om dan te kha alangai tu fo thu asoi war ve hle ani thimhlim bak se kai hun lai tak ania tuala naw pangrol te chiar thom chuan vengtin alu khat le rai to a om tual me chem ai ve pa hotela chuan an khono pangte chu an fiam nak hloma pathloi jang hang chin te la in tunge hoi ti in mailing te chuan mi panau pang ho chu an vom trek chak thina zolbuk lama po thom alian hlea se phung lai rual u or te chu tlangwal ho te chuan me thing tu anin da hlat siak tira an khono pangte zinga pasal tha atana shol tlak tur an mel rungun view mai tlang veng rol thar kai lot kap hluan le a thian ji ka le tai te zolbuk ron loi point no pang ho te chu an kil then ve tha hloma puchal ji ka fa panau pang ber kap hluan hian an khono pangte hi achik zui hle ani an ni thian thum zinga hian kap hluan hi ano pang bik hlea akum lama phe chuan rol thar kum rual thei tura ngai alani lem lo a thian te pani ero rol thar kai tir zolbuka pon tho khai lu ti rual an ni toa an pum rual le dung san zonga ero kap hluan hi an chen lo ve thung he wang te hian kap hluan hian pon tho khai na thian te loina zolbuk hi akai ve ani bera tlangwal them khat akum za thri te phe chuan tumo avai bel thangtung ka en huala ti ten an fiam thin ani kap hluan ero an fiam ni koin anui sak du chawa bung masalama kan soi thin tong khan kap hluan hi amel thatna awanga khuami te choilar le chuan rup ani me kani khuwa athim chian to awangin tlangwal te chu me chernen an ngai warung thron te in lam thewa anin zui de tang hloma pathloi lungleng zual deu te point zulbuk kai trena
ching trăng nô tin an giải phone ler loma ta sik khon uam noya thala a eng kherla taka an na pui lak len chuak thoveng hi eng ang point lo chiu chel chulma se tu ma an dem hau lo nulate intina suvel virri rat thom hriat tur a oma akar laka tlangwal te nui ham thom le an ti thom po a chatlak lo kaplona te thian thum ero nula rima thok ngam chi an la ni chi lova valupa do zinga hovin zulbuka anin fiam dar hloma valupa chuan konge zanin jong kholkan loi khat atalangin in buan in chaila kan mukha to a rol thar thaza te hian in u te ho han buanin han elte u khai ti in buan a rotta a rol thar zulbuk kai tir mi somli don te chu zulbuk chuata ain chai tir talai laya kapluna eroin apum anom lo thu soin kil khata athungoi ran renga kapluna hian atil ve zongin a liam lapun vung deuh thu te hi midang te hian an thri ang ti hi a hlau riwa a phat mar mai lo chuan atan kong dangla a om der lo valupa do zinga ero chuan apian thonal zet maite atak samum nal to zetin a choi me zet a fu kelian le sei thar maite chu fi achak ta hlea ma se ama ber tang ta deuh riwa chuan hote khai ni te seng ale pe ga ero chuan kapluna hian mani abat asu ta ngai ni to ni thokin mi pani abuanang ahantita a an nui za ta dara amala akik deuh sake ti lo chu angoi zui hle maya hemi tuk jing war thiana hian tuala engthom emoria in kapluna hi a har hlola a hriat na thachung chuang bi ka zet chuan zulbuk thanglam lalmual da ya tu te emo kal thom hi azuk chui zon me kani muhi le to lo chuan a thian te la nar bar chu a thlek ton seka ma sei re lo te a zulbuk bobel ron bo liam tu tlang ngau pa kol chu a thoma an har ta hloma kol chu a chuan tlangwal te u tho to khai kan kho chim clear kho pakhat lalji ka khot langwal te chuan lal su ka khomi ruang an ron zon don ani oma an ni chuan lal su ka khot thleng ro ka ruang hi putlu an tum ani oma sin le lal su ka khot langwal te la khote ti taka lalji ka khot langwal te la ka zong dol zora zor tur an ni in ria a an chuti ta ka zong lal su ka khot langwal ron thok te chuan nang nin min do pui lo zongin kan mol pho do ne an ron ti ta ani om chu ati talang langa valupa do zinga chu a kho chuk ngal pota tlangwal tang te po chuan lalmol an pan rang le lalle mol kil te po an lo om khom lai to a lal su ka khowal upale a koi mi pani te po an lo ding kho lan to a chin an thria chen ta ka chuan lal su ka khomi soileng ate thian ho hian chim kho pakhataran ngo bi in an kal ani oma chu khuwa lalngur awaku an lu to na chuan soileng a chu rulin a chuk ani ome lal awakho bol pu te chuan en kol view ma se soileng a chu athi zui tamai ani oma amala tlangwal kut muimi sale rala po an khomuan tu te zinga chhir ani na chuan a khol kai na khuwa te ngai poimo po a hlo tir hle ani ome aruang polal ji ka khotlangwal te hian an kholam an ron kalpui ma in an lo chu a heti an nin ruang an lak ta ka hi chuan khodang khoni lai po an lo chu ne lo ani ome an lal ji ka khuwa te la kholian wal rol tran pena tham an lo nia an pasal tha pathum tele an wal upa te fui na thu hla po aro rum viau ni om takani heng thu an hriat chian hian an ma ni ai ma a kholian lal ji ka khuwa te lo dan tur rel hian an phuta lui maya lal su ka khotlang wa te lain an khuwa pasal tha chu khodang min an zon lu vai chuan an za dan tur an suang tu ngam to manglo an ni ho hi an vain koi thum zat vel an lo thok ve a zuang zol khoram chin marlam ngopi noya anin hor lut ve me kani ma se khol kho thuwa lal ji ka khuwa te hi anu phur mai anilo anor ngam don po in alang lo hiala atopa zong an ko wal upa thangbu ka hian tiang hian zuang zol kolal ne na chuan ruang chu pui turin akhotlang walte aron gen ta chom mai aloni zuang zol wal rol an hanin fok khom ta tak chu an ri ta hul maya an ho tu te thu ngai chang mang to lovin dailama lo pitek man hial la bolo valupa le pa hote tlangwal zinga la tam tal jok te chuan an au khom thale a
tuk chuan bar ma a tho an du awangin a then te chuan vaimim char te an akbok far hloma cho thing nei te point thian te ei tur nen ti in anin phun kep fura an tho chin tur hriat lova anin chan dan tur hriat phak la ani der silo lalmola an dingir khupa an komi puite la chuan sirtina ho hoin an lo au tang hlu mai boka kap hluana te thian thum point wal kani e intive to zetin kilkhat an belverana a u chu thok ve don ma sila kap hluana hian ol atumbi khau lo ni om takani an lal arunin lana lal hian thu poimo te soin a au talo lova valupa do zinga aron ding vele a ani chuan khaile pipu te hun kha chena ta van duai tok thei kan ni ve ka wangin chan pui ngai te pui hi kan hlam chhiat thiang ani love thi na te nat na te chu khoi muna po tok thei kan ni la alang renga hetiang tok pal an omni khuwa te hian kei ka ol te ange ti tur la tu ma kan om love zuang zol wal rol te u chu hun chuan kan thinlung alu tok ti la alang to a khonge sale ral ma azam ngai lo zuang zol wal te chuan lalji ka khwa te chu i han tu don teng u khai lalji ka khwa te hi kholian anni angin khotangin andang zo ngai lo wa tun truma po chu an chet phung chu an ron chhuale nge ni ti chu kan thri ta ngai ni keini khuwa chia min ron ma bak to wangin kan mol pholo nan thei top kan chuala angai ni an ti lo lova tlangwa te le mi pui lal mual sir vela in hor tup te chu an out dur dura heti la hian pathen khatte eroin lalji ka kho pasal tha te thanga ajiete in buan in nor in bei an thiam jiete an hailo bok nen an khot langwal lalji ka kho aya ko te jok lani le nga te hi an tran zo meu an ring chi lo lalji ka khot langwal ro te hi an tran ho thiam jiela kha chena ta shilfak alo ni kum khuwa to thina tu khuwa ma hian zuang zol khuwa te chuan an lo tan thei an ring don lo ti chu tuna po hian langchiang sa tluk ani valupa le lalte fuina an ngai thlak zowa an kho chhuat dai lam an pantarui ruya lalji ka khuwa te hian khuwa ron zon kai lova chualam khan hi zo pui an tum ni in an thri ani an kho thut mun tlang lian tak bul thut luite kama an zukin hor khom le talui loya elaya an hanin lek phek vel thom po hi anata viawa valupa chuan khai elaya to breng la abeng hon lo thlak tariwa khonge athenin khuwa chuan sila athen chan khan tur le lo nor rem na lai tur tapin icheta thuai tengu ti le chaklam zela tho arwalta a an pasal tha te le tlangwal ru fi chin to ten an zui haka ma se lo chan khan le inronar heti lai ro chuan lo chan khan le inrona lai rem tur an humai lo atopa jong an khoram chin pon simlam ngopui kara an lu chho ta hiala ngopui nuai mual in kho zor tharui an thlena meu jong anin pe khat ta hle mai helai muna hian an chofun te barin an han chol le ria in nor arem na lai tur te an enfel nuwa valupa in ro arele ta a valupa fing tak dojinga chuan ruam man na dan fing riau anaya anaw ten hena chu arua man na chu tiang hian a han puang zuita naw teu ral ma tonga keini kan thok anga thoni na kan tol lui don ani min ron ton kuak na lai chuan an ron in par kimta tia chuang ni te khan in ron nor thut anga keinin an hnung lam atangin ruang chaije thlakin kan ron nor le don ani chu tianga kan che chil thei chuan lalji ka khotlang wal chak zinga thuam ka pate tai vela le kol khu pate chu pali panga zelin innor anga an sut kuak tumna lam lama in thok don ani anni pathum zinga thuama le vela te hi pasal tha anni ero rereng ulangin an pasal tha ba ka hian ai thanga ero falu akto ani na nen atha tlodeu ma se atruan in phak mai thei ome hantia athurot fingdang lam zetrom chuan an ho ta hlua kapluna u khiang lu ta po aphur ve so hle an lalfa pati pani tlangwal wanglai kai ve pa ber ang chia palian thol zot sai khu pale zakhai te po an veiton zek renga pa ber chuna tlangwal nung chang thatak le in ngai tlom lalfa pati hian an khote lom po an lo le ta hle ani ni a in vor sang sot hlea
zuang zol khoval rol te po anin sang ping tranta lalji ka khuwa te ron kalkhan tur taka lo an ni awangin in beina chu aneu don lo ti chu alangsa ngal uta soimai phallo lalji ka khuwa le zuang zol khuwa te hi kumkal to an lo in nor viau to thin kholian jok lalji ka khuwa te an la chak fai veka he hi rein tun tum zong zuang zol khuwa te hian mong ko thabui nen mewa loin be puya loin beng berek pui hi an chak et to ni mual zol dur mai top lama luite nar thim deu laya an khotlang wal san thazet ani na taka chuan valu pakum rol lek to khopa ru changchin to chak zet mai bui kai po athutung uta abui kai ho choin aming takpo kaulovin bui kaya tin khuami te chuan an kau deu ber bui kaya hi an khotlang wal fiam dol le phok ani rova mak angreng devin akutla hi amui angreng phian rova ralu po trum khat akhai towa he ache that na hian zuang zot langwal te za akai tir ve tlat bui kai in thiar chu a aw lung renga lungpui phena na thiel pom khom tru chunga ain lia tru thi tlangwal tam zok te nuilo ti har tu chu ani aron chuk butla zui luaya a faifuk lera a thian te zinga aron thlengta hian e khai zuang zol walsan anakhate kha denga pa vok te tiat ka han pai chuata ka zong bui kai po thapui hlir laka siam ek chekai to lo kani e ti pa hian van lam hoin akik ta vun mai thina langwal hote nui zata lutuk chu anin ngok deu laka hetia bui kayan in beina rorum lo nai to tak boruak tang utkara fiam thu atho ta vel hian an boruak ati jang khai ruviau mai tuibur muam dani anan nga le china chia khotlira an tir langwal panga anron tlan honga an ni thian zo hian lalji ka khuate chu an chak loka kham nuai chu anron in zon lu tak thu anron soita ani khaile zuang zola tunge lian ngai kan thri anilom ni atu chuan nge ni zuang zol watilaka leilen ngai ni khonge katum nge ru saru tiang o valupa dawzinga aw that chuan inrin na dar khong ria ril sop ngai lovin amatonga ding tur mi somruk te chu anin hor khom ta tupa achuang ni na ding tur te po an bi ruk na tur lam mol lai ta vela lungpui kar le thing tuluang kar ate an lut ta sunga ka phluna te thian thumpo an tombuk atana an hual loka an lut ta chata muam ta chan vevel an ngak le chiatia an sak muala thom an thretangeya chu vele niam lutuk taka kunin an thota dep maile chuta le mol zol ngopuin akhu lim rui luan hual tu luite dai thom an the zui zata frizam le na thiel pal risat sat thom chuan arun zui zata thok le kata valu pa dawzinga a aw ta thata chu vele zuang zol val ro te chu an tle chuak ta hem mai heti lai ero chuan an mani lo chin lok ve thotu lalji ka khuate hi an lo a lo na samaya an valu pa za chu ma chuan khai helama ruang kha helama on yang nau te u lal ro pui lalji ka khoval tu ma kan zam ngai lo kan thiat khamo zuang zol khuate la in chai nu atum thum nan khonge i han phek len tiang o ti in a aw khok zui raya athu pek zom hian malama tlangwal som nga thalam anron in hor ta luya chu vele lai le laya ignor na hun chu atheng ta mi maile khai o lalji ka koval rol in tol tur ani love khunge kema thang tin zo katlak chin kathan lai zo na ni ngai e zuang zol val rol te chu i han el kliak rem rum mai tiang o chu a thom chuan lalji ka koval rol te anor tang na sat ta hlea trumti lai chu zuang zol khatlang wal te po an tol dual tamaya valupa dawzingan an aw phur thalea chuta an hanin hor zui le ta tak taka chuan an ra chan leite chu a khok phei ta tup mai an kara valupa in ruang an zon na hlang chu suko turin tlangwal som aron nor luta ma se an hun kal to ang deuh tho khan lalji ka khotlang wal te hian an hlang zon lai hi nunglama an phit lum man dai tamaya an thol na lai apiang la an ron no khat zui ta zung maya reilo tia phei chuan nung lama mi ten
an ron bor zui ta bok nen lalji ka khotlang wal zarwal te meute thapui chu zuang zol khowal rol te tan nortul chi ani talo valupa to zinga chuan e khai zuang zol walin tlom kan thiam ngai lo ve khonge mong ko thapui nen I han nor le tiang o tin aron aw le ta tuara akara lalji khowal upa zachuma aw thom aring thei kher mai thok le kata ale lam te chu ho hoin an ron thum le ta dura he hun chi hi arem ruat na nge manga an che theina hun chu anita lalji ka khoten thapui thoa an ron nor le dur lai chu bum fu nge tumin alai tang te chu an tol ta thuta lalji ka khotlang wal rol te po an ron tlu phei ta tupa chu vele khaile naw te u ahun kan thlengta e tin walupa do zinga chu aron aw le ta tuara chu vele an ma maya lo tom sa thuang ni na thathar rol tlangwal somriat aya tamma te chu an ron zuang chuak ta sup maya an kara ron tlan phe phei duai bui kai chuan abi tum zon tlangwal pakhat chu an koi thal ta thuaya anung chia ron nor tu lalji ko tlangwal pakhat dar chu avuan ta chata he pa hian rum zetin alo en tur khuya bui kai la chuan keima bui kaya ka tho na zong ka minglen na ninga ye tin han nor ta tak taka abi tumpa hi anor er ngok maya ma selalji ka khotlang wal san tha zethian muat lak lam oya atol zau nuwa aron bo thale tamaya heti la hian anno chaklo fo to thin na herengin zuang zol khotlang wal ro te chu an chena tak zet to thung lalji ka khotlang wal te lain tunma anglo taka anlo khau tarieu hi anin fuina sakpha ta hlea muntina innor dan pa ngai pel rakin anin keu thum thuai to maya kapluana te thian thum point anin nor dan kalmang dang zak to hi an man thiam thuaya kapluana chuan an khotlang wal te hnai lo na lam zela lang an nor ta thina chuan lalji ka khotlang wal te ramshia ji chu a hai ta lo kher mai abula tam kho buaya buai a thian pa ji ka chu a han ngok zawa zika konge kanor na la hi lo thlop ta langin kilai an lang vil chen tu khi ka han nor let top tange tile nung lama tol chu arwal ta a muntina anin keu anin el anin phoi zok to hi ani bermaya kapluna point atum tak chu anai ta hle ma serin lo takin ama ta karon tla lalji ka khotlang wal lian tak chuan aron koi bet ta chat maya chu mai ero kapluna boina tham atling lo nge ni kapluna tol le zau chuan chu pa kut adara aron tham na chu akiwa tangin alakual ta zau maya chu pa na ti chu arak ta thota a hoile chi la kapluna chuan anung lam atangin aron man bet man dai to ni an thlang lui te lia kapluanan an bin thazet zong he pa tan hian thil za thlak top tak meu athleng hi ani ta hota asangal til then lop khopa ama bin tu hi lalji ka khopasal tha tlangwal chak throm ka pa hian athir zui troka kapluan la chuan lang an po let le mek to chu lu po man ngei tumin akeu ko chhota duak maya tlangwal lian vak lo te phei chu akeu thal chho hol hi ani bermai rol thar kapluna che dan fing tak le danglam tak khi loman thiam reng la lalji ka khuwa te chuan an om talo tok maya kapluna chuan ama lo ma chon tum apiang te chu kun thut pa in an puma te adarin adau takeng mai thina heti asut fu te hi aban thachak zetin an konga te alaman ji mai buka aman fu to te reng la an ke adai khal zui zung mai thin an zinga pakhat akeu to chuan adang akeu zui man ji mai buka he ache dan danglam le cherang boxi hi lalji ka khowal rol ru changchin to te point an dolet man tangang lo kapluna chuan adu na mun ruang an zon na hlang chu athleng rang ta hlea thanglama mualda pa in phek noi mup a thian tele lalji ka khowal rol te thom po atha chhole ta hle mai lang lo bial mek tu mi somni te chuan kha khalai naw kha lo dang to khai konge ke man on yang ti te avin an ron bor thlanga lhaka ma se an au thom hria chuan kapluna chuan chet lak dan alo hai cham le ta chuang der lo amma zona ron thok ma sat ber chu ain hersan zo nu ani tlan laklo to tintum kun juk chu a han nor zui ta nge ka chu pa chu a thian te bial na lama adu aya chakin atlan tlang ta tunga
mi tang te chuan ron bor thale hle ma sela tu ma chuan an ron man nge zui thei ta reng lo maya lang zon tu mi paruk te po tolle turin an au ta hiela ma se kap luan hian pakhat ake ule dop nuwa pani te chu han nor sau zui le ta a an ni point kap luan a cherang thin lu tukhi an chel rei thei ta lo lang zon tu te chu mi tang te khan puin an han tlan let le thuaya ma se kap luan hian an tlak lam atangin rang takin aron hel le man ta sia chuan lang chu aron chu pui thei ta thlat maya a zon tu te zinga pani te chu engtin nge ati man ni ti po hriat lo khoparang chuan an thal ta throi maya adu to kan keu thal nu a chuan kap luan a point an lang dom lai chu thok khat chu an phi tange ka athapui mak khopa chak chu lalji ka khuwa te hian an au pha na sat hlea ma se an ni ho pui tura ron thok mi som lai te chu zuang zol valupa do jing ho chuan an ron nuai chil ta a an kara tan kho ve lal su ka khotlang wal te la chuan kap luan a mol chu an lo en le veng mai thina an zinga mi pakhat phei chuan alo en tui deuh thin nge ni lalji ka khotlang wal pakhat chuan aron keu tluta nge a kap luan a tan kho le chi po akung vai kuak cha atanga ron lut a thian te mi som velin an ron dor pui le ta a reilo te lang chu an thlang lui te lama an lu thlak pui thei ta a heti lang an tlan thlak pui la hian e khai kha zong kan la du asin le naw te u in kuta lang om thla khopa in ngam lo te chu ka hovin i han bole teng u khai ti in lalji ka ko pasal tha tai vela le thuam ka pa te chu an ron thok thla zui le a ma se an ni pani po hian an du angin chet an ron la thei tangang lo apate jok pasal tha le chak tia soi tai vela chu kap luanan luitelia alo vor thlatamaya thuam ka pala lang mor lam dom man trok ma sela anuam se zui lo hle mai kap luan ron zuang thleng thathuak chuan aron suhir ta boya chuti pa chuan ake veilam aron tai khal zui le ta zat sia chuan chiang ngang main thuam ka pa chu athal ta topa kap luan in her zau chuan chak takin lang chu luite mong lam mual sira zel atlan pui ta ngala rang takin a thian te chuan an lo pui thuaya chuti lang an ron tlan thlak pui ta sia chuan valupa do zinga chuan alo mu thuaya chuta ring taka aw ngalin lang changtu an ome tuna zong mi ruang in chuna ne tu anom ta e tin aw zui ta lia muntina la in thal thak te po an ron tho ta phaka an kara lo in keu sil te po om tanual ma sela nui sangin anin kai tho ta sapa heti lai ero chuan bui kai le abitumpa lalji ka khomi patar ben deule chak zette ero thanglama an lari thlaboi maya anni pani chu lu sei nam te hlang in chu dan bak mai ni lo dan thumna velin anin nuai to thlat ani an pian la patoi samuk le phiar thlat ve an lo nia an dar lai dun zet nuai lam atanga ron choi chhotu an bop ero lu sei pian dik tak uchang bop ai po ping le lian ve mani sila an khup tu dun zet chuan an kalvel po ati su deuh luo ve an ti thin an hanin nuai lai la hian anin hau pa na samai buka pakhat zokin e khai a izak chaina ngele khatia ka chithla phun ker iron man tak chuni tia aphun lain pakhat la chuan hetiang hun to eng po oi vek ani ngaye tengtum tia chan let arwala an thom la chu pui tak hi anirngot mai valupa ve te aw thoma tu po anin nui sang vek to a then khat laya lo in khoi vung deuh cher chur tok ero om lo thei ani to lo lalji ka khuate hian mi tu emo chin che ero an nei chiang hlea chunaw chu rol thar kai tir tak ani awangin an makti an lo hoi boilom hlea valupa pani te chuan in nui ton sang chung chuan thu an rem thuaya langpo chiang taka pubo tu rol thar ka pluna te ho chu zuang zol komi ani awangin engkim a chiang tlat to ni ma selal ji ka khoval upain akoi te akau khom lai hian kimlo an la om tatlat maya zuang zol khoval upa do jing an hena chuan e khai thiana hei kan teng tuma pui hi khoilama nge ni in ke mutak mai ni hei amela mureng kan talo nge ni kan nau te hi an hoi hai tariu mai ka ti aron ti tamaya valupa do jing apo a hoi a tariu maya anau te ho an en kol zung la hian an val buan chak bui kai po alo talo ti chu an thre theita a valupa hena chuan ngoi te thina
hei kan bui kai la bo ve ta te chuan le an ni pani zong hian kan bui don awa ang ve mo ti in an outlet ve ta thu aya thilom dan an han in zo chian me chuan then khat te thu sei chuan an beng alu ta var var hlea an soina lama chuan an han liam thlanga luka an rin ange chuan an thlang fe to ruam lama chuan oi kanu ana e mai oi kanu ana tia deng tuma treri an hreta a deng tuma au zo chau tia chuan bui kaya a tre vele ta ani bui kaya chuan trap truam chung hian kati inti ka du love ana min thlaro kati deng tum rang takin min thlaro tum bulok min thlaro ti in a au trena sakhir mai a then nui za in sum an puak ke lo chau chu ani to a an valu pa pani temeu po sen op kopin an in sum chu ani ta thom omna lama chuan azuk tok masatu ni chakin an thok thlangal ruya an zuk khen meu chuan bui kai le deng tumate chu korche chunga an lo lain thut chil mengkur mai alo nia an ni pani in nuai helai korchia an tlathla hi tlan pa an ra tol pal nge ni thingtuluang vok pasut ngak tiat maya lian chuan korchuata an kelam ve alo del bedroom maya thingtuluang ban pelin thingtuluang sunglama a thei angin an lo lain sikna samai alo ni an zuk bi thuap la hian an lo lain hau pa na samai buka anin man fu changa anin se na lamala an mai tela chu alo sen veng vung to a deng tuma mui mol chu bui kayan a se sakna alo oi pe dura bui kaya mit ko veilam vun po a oi duai thomai anin si na lamala an khem thi seng sunga an mitla meng thei po ni to lo khopian alo vung phui cher chu to a ko ni tlangwal rual te nui za tu ma zuan lu mai na chang hriala anom to lova valu pa pani te zuang lu to an ni pani chuan an lo nar zok zoma a thel mai an du lo tila an lo soi warna sadun hlea pakhatin mana ta to an lo in chau thu a soi war hlea pakhat zok lain anin chona chu tun hi ne tu a riat na tur ani thu alo au puina samai boka ma se helaya da tupa kalsan chila an ni lo hlea tlangwal dang teron zuang lut le ta chuan thingtuluang chu an nor tola an han po chu me chuan an thodun lep maya an vanei asiamin korchuat leitu tak awangin an kerula thingchuan adel tliak lo lova an ngal te ero apil hik sen de duaya an mani la chu kaljui thei der lo kopin an silna sa a korkama an han puak chu thleng chuan an lain hau na samai buka tlangwal hote nuiza akhoi ema khuwa zok po chu khaplei thei lovin an nui hi ani taber maya mani kolam ve panpuya an thienten an puak ve lai point ral khata an lain havin an lain au elna sadun le ani lang chopa kir theita zuang zol wal ruate an thom ana hul hlea walu pale an khotlang wal tu te po hian lang an chu theina chan hi tu tenge an ni an hailo lalsu ka khotlang wal te chu an khodai thlengin an thla a an kirle meu chuan khuwa po awar lek to a an khuwa an lu le nu chuan walu pa po lal ina akai thuaya walu pale an lalte an ti tun nu hian tu ming emazong an ni pani hian an lam ngun khermai an lal chong phunga chu anui le suk thina walu pa point an rin lo le an be sei lo kopa mak le chaka an khorol thar pakhat chet la lai chu ai an ngun thu a sei war khermai lal chuan walu pa chu han thlek le vuta zoi suphian apala mala chu tilua tura mi chung chuang an om kan hrelowa anu lama la chu ti bok henaw mai tlang mi pa zet le tlang soi kai khopa mai tlang tha hian chu tianga ti thei nga yang tila turin ma lo tur ani e ai nga po chuni sila kap hluan hi fiana in pek angai ta oma chu huna chun enge an don ti chu kan la riang chu ati zui ta sapa valupa do zinga chuan an lal nena an thu bo zui narem chang amel ngun ta hlea kap hluan kha khati taka ruang in chuna a che thei kha mi ba ka leng ani na a phaulan na hun ni in a hri ani an pasal thate chu eng emo chu azot ol talova pasal tha jing kela point ka plona che dan ka alo mu ve tho ti te alo hril ve me ka tlangwal tamjok te point ka plona hi an chik zui riau to a ani ero rol thar om phung pa ngai pelin akho sa zui haulo
mà xét lại cả chú an ina valupa đầu zinga aron tây lut nó là đầu zinga chú an cáp luôn pa nè na chú an sa pela an thổ đón thu a soi sap sapa an tum dana chú an kut lak lam ngo pui dur khup noya chú an zuk chal alo lu te tia an soi chú bo zui atum ti thu chú a soya puchal chi ka po chú an achu ti po chú lo ni ta te reng silangin keini pasal thakut mui omlo na chung kwa ber khera sa pela in chu don thu iron thot ta hian angai na hrelovin min siam ta de rekati ka thal chuak ming ko lu ta tela belwal wal ve mai zulbuka etang chut chut tamoi khopa khoilo ani tada a ani la in lam tel don lo ti chu ka chianang bokin he thu iron pulu tamo hian min ti hai chame an ti sapa valupa do jinga chuan ka phlona tui khur kal lo ho chu han mel zawa engdang ani love pajik hei he naw nge hian pasal thate kai za chu veng se kan han tia ani hi salathei kut mui pa te thazar noya han tal ve te reng te se ti chu karot na ani e han tia puchal si ka mak ti chu a hoi hai ta hlea ka phluna u chi anula kai ve tran mek semji ki po anui deu hiala valupa do jinga ero athu tak ngal ngal hlea ka phluna hena chon ti to khai hlona zulbuk lama in sir kai tiang khai zanin zong ishia tur thu ka pai pon tak chu si mu che ka duwa ipa lain kan thu a ai phalo nge ni in ina karon teilu chan chu ka kam fiam tamai emo ti in anui du lek chau mai e ti le tho chu arwal ta valupa chuan an kaldona chuan puji ka chu han tin chile ngata ifa pa hian thangtin ala chu don ani pajik atita sapa puchal ji ka ngai na hrelo chu a hoi hai na sat ta hlea afa pa le valupa ten an in an liam san lai te chuan athlir liam ta thaka nu berle an farnu chem ji ki po an ngoi zui ro renga an ni nu fa hi chuan kap luan hi valupa na soi ang hi ani tak takang nge athu soidan mangkha ati taksia ti ngot chu an ngai to zui na sa hle ani